Catatan Hati Penyelenggara Pemilu dalam puisi Mengawal Demokrasi. Dengarlah kawanku, kukisahkan ceritaku padamu, tidak dengan kata yang perlu ditelaah, karena bahasaku biasa dan sederhana. Ingatkah engkau, tanyamu saat itu? Yang jawabku, aku penyelenggara pemilu. Ulasku singkat karena waktu. Sekarang dengarlah kawanku, penyelenggara pemilu itu tidak hanya aku, ada mereka bersamaku. Kami belajar ini dan itu, dari hal asing sampai ke asing, bersama pun masing-masing. Bekerja tidak bermalas, bergelut tugas dalam tahapan berbatas, menjaga solidaritas, menjunjung integritas. Ya, itulah kami penyelenggara pemilu. Terikat aturan ketat, diwanti dan mewanti-wanti diri untuk selalu berhati-hati. Itu pun sering kami dipandang tidak dengan hati. Disangka begini, dituding begitu, padahal jangankan laku, bahkan niat pun tidak berlabuh. Oh kawanku, ah sudahlah tentang itu, tak penting juga bagimu. Namun adakah engkau tahu tentang data pemilih di pemilu? Masya Allah kawanku, pemilih-pemilih itu lahir tidak asal jadi, dijejaki tapak kaki pejuang demokrasi, peluh keringat di dahi hingga ke kaki. Di kota, pelosok desa, mendaki gunung, turuni lembah, lintasi laut, pantai dan sungai, bekerja teliti, harus berbukti. Mana lagi si Dali? Sungguh tidak mudah kawanku. Maka ku pesankan padamu, ceritakan ke mereka. Jangan sia-siakan perjuangan kami. Gunakan hakmu di pemilihan nanti. Ikutlah memilih berdasar nurani. Itu cukup, beri kami arti. Penyelenggara pemilu bersama pemilih, mengawal demokrasi bagimu negeri.